Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 tangkhawng ni 31 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa peng Hongkhua cu sac nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak i tualchung mi pasarih nunnak a liam. Sac helicopter an thlak i Brigadier Min Naung tal in panga an thi tiah KNU nih thawng an thanh. Sisain khuapi um sac sakhan cu PNLO nih an chuahtak ṭhan i sac ralhrang nih an hung hmak ṭhan. Mizoram ah ralzaam in aa dormi Palawa peng ngakchia pakhat nunnak a liam. 2023 chungah Mizoram palik nih rithaisii ruangah Myanmar rammi 50 leng an tlaih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Palawa peng Hongkhua cu sac nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak i tualchung mi pasarih nunnak a liam. Chin ramkulh Palawa peng Hongkhua cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb voithum tiang an thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih an nunnak a liam. Khuasaknak in zeimawzat aa rawk tiah tualchung mi nih an chim. January 29 zanlei suimilam pakhat tluk ah sac ralhrang nih Chin ramkulh Palawa peng Hongkhua cu kahdohnak zeihmanh um lo raltuknak vanlawng in bomb voithum tiang an thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih nunnak a liam. Chungkhar khuasaknak in zeimawzat a rawk tiah theih a si. Zanlei suimilam pakhat tluk aa thawk in sac nih bomb a kan thlak hnawh caah tualchung mipi cheukhat cu khuachung ah lut ngam loin ramtang hmunhimnak ah an zaam tiah tualchung mi hna nih Khatit Media ah an chim. Sac helicopter an thlak i Brigadier Min Naung tal in panga an thi tiah KNU nih thawng an thanh. Karen ramkulh Myawaddy khuapi Tingganginau ah sac ralhrang helicopter pakhat cu an kahthlak khawh i aa citmi Brigadier Min Naung, Major Saw Lun Htun, Major Taw U, Captain Associate Pilot le drone thiammi Captain an thih pinah a dang pakhat nih hliam a tuar tiah Karen National Union KNU nih January ni 30 ah thawng an thanh. 2024 January 29 chun ah sac ralhrang Eurocopter 365 pakhat cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih an thlak khawh. Mawlamyine hrambun sac Yatakha in Kawkarei peng Myawaddy khuapi Tingganginang hrambun sac Khamaya 356 Battalion ah rian i thlen ding in a rami Mi-35P attack helicopter pakhat le Eurocopter 365 pakhat cu KNLA le ṭangṭi phu hna nih an kah. Atu bantuk in an kahmi ruangah Eurocopter 365 pakhat cu an thlak khawh i aa citmi sac ralhrang Brigadier Min Naung tal in Major pathum le Captain pahnih an dihlak panga an thi tiah Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Sisan khuapi um sac sakhan cu PNLO nih an chuahtak ṭhan i sac ralhrang nih an humhak ṭhan. Chin ramkulh thlanglei Sisan khuapi le Khamaya 423 424 sac ralhrang sakhan in Pa-O National Liberation Army PNLA PNLO hriamtlai phu hna cu hnulei an tolh ṭhan caah sac ralhrang nih 2024 January 29 ah an luhhnawh i an humhak ṭhan cang tiah theih a si. PNLO nih Sisain khuapi an chuahtak hnu in sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit pawl nih an luhhnawh i an humhak ṭhan cang. Sac ralhrang nih tualchung mi hna cu Sisain khuapi ah luhnak nawl an pe rih hna lo tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Khamaya 423 le 424 cu sac ralhrang kut ah a um ṭhan cang i ṭhipheihnak ah tiin hriamngan an kah. Kahdohnak tu cu a um rih lo. PNLO nih hnulei an tolhtakmi hi caan karlak kahdohnak an ngol chung bia a si rua tiah tualchung mi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Atu hi sac ralhrang kuttang PNO Pyitusit pawl nih tualchung mi hna cu nan khua venhimnak ding caah tiin hriamnam an pek hna. Sac ralhrang nih Khamaya 423 le 424 an lak ṭhan cang timi thawng cu a dikmi a si ko tiah a chim chap. Yesucu peng Yelecung hmunram ah riahcaw chanh in a kalmi sac an kah hna caah pathum an thi, hliamtuar an tam. Magway ramṭhen Yesucu peng Yelecun hmun ah riahcaw chan ding in a kalmi sac ralhrang rallam sialmi cu mipi ralkap nih an kah hna i ralhrang pathum an thi, hliamtuar an tam tiah Myaung peng Pakapha chungin ṭuanvo ngeitu nih Khatit Media ah a chim. January 28 zing suimilam 10 le cheu tluk ah Yesaco peng Yelecung hmunram Minkhua ah riahcaw chan ding in a kalmi sac ralhrang rallam sialmi cu mipi ralkap nih hriamngan hriamhme cunglei rawn hmang in an kah hna caah ralhrang pathum an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Minchiam Battalion 3, Ngiang-U pengkomh Battalion 5 Takhuai 2, Pakhoku pengkomh Battalion 10 le Yesaco peng Pakapha CDSOM ṭangṭi phufonh hna an si. Namma khuapi nithum chung hriamngan kahnak in tualchungmi pali nunnak a liam. Kachin ramkulh Mongin pengkomh Namma khuapi ah nithum chung sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchungmi pali nunnak a liam tiah tualchungmi sinin kan theih. January 29 ah Ngiangpinta siangsangrun pawng cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah tualchungmi pakhat nunnak a liam tiah theih a si. January 27 zanlei sang zong ah sac ralhrang hriamngan kahnak in Ngiangpinta sang ah nufa hna pahnih le Katekung khua ah pakhat an dihlak fonh tualchungmi pali nunnak a liam tiah an langhter. Hitachi peng Kelinsei khua ah kahdohnak voithum a chuak i sac pathum an thi. Pagu ramṭhen Hitachi peng Kelinsei khua ah mipi ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak voithum a chuak i ralhrang pathum an thi tiah theih a si. January 28 zanlei suimilam 2 tluk ah Hitachi peng Kudokong khua in rallam sialmi sac ralhrang thazaang 100 tluk cu Kelinsei khua Pawani hriamtlai phu suimilam pakhat chung tluk an kah hna caah ralhrang pathum an thi, midang paruk leng nih hliam an tuar tiah theihchih a si. Cu bantuk ṭhiam in zanlei suimilam 5 le 40 tluk ah Pawani checkpoint hriamtlai phu le PDF phufonh nih suimilam pakhat chung tluk an kah ṭhan hna tiah kan theih. Zan suimilam 10 tluk zong ah ralkap thazaang chap ding in a rak chuakmi sac ralhrang rallam sialmi hna cu Kelinsei khua ah luhhnawh in an kah ṭhan hna tiah Khatit Media nih a langhter. Phyo sac kuttang palik sakhan le Ropupyu Sawṭhi sakhan drone hmang in bomb an thlak hnawh hna pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Ngiaphyu khua sac ralhrang kuttang palik sakhan le Topu khua Pyusawṭhi sakhan cu cunglei drone hmang in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pahnih an thi tiah Sagaing ramṭhen Battalion 4 MSPDF in ṭuanvo ngeitu hna nih Khatit Media ah an chim. January 28 zanlei suimilam 1 le cheu in 2 le cheu tiang Monywa peng Ngiangphyu khua sac ralhrang kuttang palik sakhan le Topu khua Pyusawṭhi sakhan cu Shathuo fimnak fiksun rawn hmang in airbomb pariat an thlak hnawh hna caah ralhrang pahnih an thi, midang pahnih hliamfak an tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Sagaing pengkomh Battalion 4 MSPDF, MSDF, Minchiam pengkomh Battalion 8 NRDF, Monywa pengkomh Battalion 5, 7, 9, 12 Takhuai 2 le Methila pengkomh Battalion 3 Chau PDF tangti phufonh hna an si tiah an langhter. Kale khuapi ah sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchungmi ngakchia pahnih hliam an tuar. January 29 zan suimilam 7 tluk ah Sagaing ramṭhen Kale khuapi thlanglei hmunram Myanghla khua cu sac ralhrang nih hriamngan 120 mm in an kah caah tualchungmi pahnih hliam an tuar tiah theih si. Sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchungmi ngakchia pahnih hliamfak lo an tuar. Chungkhar khuasaknak inn pakhat a rawk chih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Coci peng khua cheukhat hna cu sac nih hriamngan in an kah hna caah tualchungmi pahnih hliam an tuar, inn pakhat a rawk. Pagu ramṭhen Coci peng khua cheukhat hna cu sac ralhrang nih hriamngan in a kah hna caah tualchungmi pahnih nih hliam an tuar, khuasaknak inn pakhat a rawk tiah KNU thawnglaknak hrampi nih a langhter. January 26 ah sac ralhrang battalion 264 nih Natangkung khuapi ah hriamngan Hawiza 122 mm, 155 mm, Kotase khua ah 155 mm pathum le Ṭangkhing khua ah 120 mm pariat an kah tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in January 27 ah Ceikung khua ah hriamngan 81 mm pali, Thawasei khua ah Hawiza 155 mm pathum an kah caah tualchungmi nih hliam an tuar. Khuasaknak inn pakhat a rawk chih tiah an langhter. January 28 zong ah Khinṭang khua ah sac ralhrang nih hriamngan 120 mm, Phayazi kong khua ah 81 mm pathum an kah ṭhan tiah theih a si. Kale Yangon vanlawng tikat man 15,000 a kai chap. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuapi in Yangon kalnak vanlawng tikat man cu 2024 January 28 in 15,000 a kai chap ṭhan i Kale Yangon vanlawng tikat man tingthum 65,000 a phan cang. Cu pinah Yangon in Kalaymyo tlunnak vanlawng tikat man tingthum le 25,000 tiang a phan cang tiah theih a si. Kalaymyo ah motor lampi in tlunkal awk a ṭhat tuk lo ruangah cunglei deuh in mizapi tlunkal deuh a si i atu bantuk in vanlawng tikat man a kai chap ṭhan ruangah khualtlawngmi hna caah harsatnak tampi a chuak tiah tualchungmi hna nih an chim. Mizoram ah ralzaam in aa dormi Palawa peng ngakchia pakhat nunnak a liam. India Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh um Kanan ralzaam camp ah ralzaam in aa dormi Chinram Palawa pengmi Pu Mang Lawn fapa Mang Len Thang cu 2024 January 29 zing suimilam 8:36 tluk ah a nunnak a liam tiah theih si. Ngakchiapa hi a dam lo i a kehnih in a fak. Zanlei sang ah a paw fak ṭhan i atu bantuk in a nunnak a liam hi a si. Zei bantuk zawtnak a si cu kan thei kho lo. Cu hlan nakin atu hrawng cu a kik deuh ca zongah a si kho tiah Kanan camp ah aa dormi pakhat nih Matupi Time ah a chim. 2023 chungah Mizoram palik nih rithaisii ruangah Myanmar rammi 50 leng an tlaih hna. India Mizoram ramkulh ah a luanciami 2023 kumkhat chung rithaisii ruangah Mizoram palik nih an tlaihmi hna lakah Myanmar rammi minung 55 an i tel tiah theih si. Mizoram palik hna nih 2023 chungah rithaisii phun tampi rupee nuaih 400 leng man tlaih in rithaisii he aa pehtlaimi minung 385 zong an tlaih chih hna. Cu chungah Myanmar rammi minung 55 an i tel tiah an langhter. Kumkhat chungah an tlaihmi hna cu bingrang 68 kilogram, WY 154 kilogram, crystal meth 49 kilogram, kanza sechau 112 kilogram, pseudoephedrine 210 kilogram, bing opium 4 kilogram le codeine rithaisii dur 112 kan tlaih hna tiah Mizoram palik nih an langhter. 2023 kumkhat chungah Mizoram ramkulh ah rithaisii ruangah a thimi pa 64 le nu 12 an dihlak minung 76 an si tiah an langhter chih. Myanmar ralhrial miharsa hna caah Thailand ramri in bawmhnak a pek cang lai. ASEAN Foreign Minister hna nih kum 2021 Myanmar ramkhel dirhmun aa thlen hnu in Myanmar ralhrial miharsa hna caah a voikhatnak bawmhnak pek dingin timhlamhnak a ngei tiah theih a si. Atu bantuk Myanmar ralhrial hna caah bawmhnak pek dingin remnak sermi hi ASEAN Chairman Laos nih ASEAN Foreign Minister meeting ngeihmi ah ceihmainak a ngeihpi hna i February thla dih lei in bawmhchanhnak hi Myanmar ram kuat a si lai. Myanmar ralhrial hna caah din-ei le ci-ai tampi bawmhnak cu Thailand le Myanmar ramri kilometer 2000 leng a hlatnak hmun in kuat a si te lai tiah ASEAN nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.